Яккхарий вай из, сийлий помидораш йийца. А вай дезачун боккха ба вай. Дунен мохк Ӏаламат кхеллаш Дала. Тахан дунен чу, кхоана къематден чу, йовмал-махьшаре нах лахкалца, зӀамигадар доккха де, доккхадар зӀамига де низ кхоачаш, АллахӀ цӀи йолаш волча Дала, малхбоалехьара малхбузехьа кхаччалца, Адам-пайхамар кхеллача хана денз, бусалба наьха аьттув баьлча, дика мел хетачоа, Адам-пайхамар кхеллача хана денз бусалба адамас АллахӀ хьоавеш яьккхача цӀерах баьнна маьл а йоалае хилба. Дала укх мискача наьха аьттув баьлча, дика мел хетачоа, лекха лоам санна лекха долаш, шера форд санна шера долаш, наьна шура санна хьаьнал долаш, Даьлера салам-моаршал хилда. Амма бакъда, хӀара наьна къаьстта аргда аз, дунен мохк Ӏаламат кхеллаш Дала, бахьанца бахьан даьнна, вай бӀаргех хоза хийтта, вай син дезаденна долаш дола хӀамах хьега ца деш, ха йоагӀийла вайна. Везан Даьла, воккха Даьла, укх мехка, укх къамага, укх мехкага яхьаш йолаш йола хало а, гӀийла а дӀа а яьнна, паргӀата а даьнна, е даькъастенча хьона, из ши юхь йолаш вола Даьла говраш гаьна а баьнна, паргӀата даьнна дӀадаха Дала аьттув боаккхалба вай Дала, хьаькъал, иман тоалда вайна, вай долаш дар лораде, вай син яхь хиларах, вай къаман эздел, гӀулакх, мехка хьакхаьча долаш дола, вай даьшкара хьадена долаш дола яхьи, хоза гӀулакхи, эздели лорадеш дӀачакхбала, вай тӀехье хьалкхее Дала иман, хьаькъал, нигат тоалда вай. Дикача хӀаман тӀа. Марха къоабал хилда, арми кхычахьа-кхычахьа Дала аьттув боаккхалба шун. Амин.